Sûretê Beqara. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Wa Muhammed, çi ayeta ku em hikmê wê rakin yan jî bi te bidine jibîrkirin, ji dêl wê ve yan ayeteke jê bi xêrtir yan jî wek wê em ê bînin. Ma tu nizanî ku Xweda qadirê her tiştî ye? ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Ma tu nizanî ku milkê asîmanan û erdê ê Xweda ye? Ji Xweda pê ve dost û alîkarê we nîne. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. An hûn dixwazin weke beriya vêga ji Mûsa pirs hatî kirin, pirsan ji Resûlê xwe bikin. Kî îmanê bi kufrê biguhere, muheqeq wî terka rêya hîdayetê kiriye. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Ji ehlê kitêb gelek kes hene piştî heq ji wan re eşkere bû, ji ber zikreşiya xwe xwestin piştî we îman anî we vegerîne kufrê. Heta emrê Xweda were wan efû bikin û guh nedine wan. Bêguman Xweda qadirê her tiştî ye. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Limêj bikin û zikatê bidin. Hûn ji bo xwe çi qenciyê bikin, hûn ê wê li cem Xweda bibînin. Bêguman tiştê hûn dikin Xweda dibîne. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Gotin, ji bilî kesên cihû û filan kesekî din nakevin cennetê. Ev gotinên wayê pûç in. Wa Muhammed, bêje, heke hûn di vê gotina xwe de rast in, delîla xwe bînin. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Lê belê kî bi qencî, bi dil û can berê xwe da Xweda û teslîmî wî bû, li cem Rebbê wî xelat jê re heye. Ji wan re tirs nîne û mehzûn jî nabin.